Fatalo fatu i le mai mamai al pureanga Samoa Pia. Mai lava i le tapu inga mau le whionga le ake pipo. Mo sese vito lio tui. Ia, whapefo en whawhelo i atu le pa i o li tu aing sa. Whionga i o stau langa. Pefo i ia. Whionga i te akono. Sosoani mfaltua. Fatalo fafo i lau nofo voto. Ia, e maisele la valoa al pureanga Samoa Pia. Ya, whapa i atu fo i le tātou o tunu i ona tūlanga whaalpea Samoa o poto. Ya, whape fo i le tū vai o le tala le lei. Tamama tina mātua, whatalofa mwhawhelo i atu. Ele whaawa wina le neo tautua ma leo unanga le lawala ata lu pumana TV wha. Ya, e ala i tātou porkalame masani e i vai asu taitasi. E tupu le whaatuatua o le tau longolongo. Ole so, ia, wa le mpaiwhai on tātou whatasi ma le whionga pātele pala tāsala leota ona onisi fo i o tuangia e le mawhai ona maalofia. Ia, e ala fo i whontanga o lo whatasi atu. Ia ila na whionga. A lea wa tau mai le sao le whionga le te akono. Ia, tuipea atonio tuipea a siava. Ia, whape fo i le whionga le whaltua. Ia, niva e te lasi. Ia walfa o wina o tātou wha mo ne ia so ala mai lo mai moa patalo fantu i lau whionga te akono ape foi lau whionga faltua ia talo falava lau stelainga la vea le ofisa malu le TV pumana malo le soifua manuia malo foi le le ni tai fo tawa tai fiau mga luenga ia ua tātou tau nuu mai le vai a salo na wha o le nei fo i vai tau sanga tā ua le kālesia tau sanga le whanga fulu whaisi poloka la wala nika ia ioi o le o tau whaisi pe i e lei a e vave mai ia e lei se me o iai ai o le poloka e langa ia loa ia i tu ia whionga ia ui mai ai peo fa solo mai nei e amatalona langa ia tamaitia ona na vavelea na kiu le awala ia o le kiu lava o le awala ia masani ai ia ngoko saua o pongi sa ia langa o mawala le kiu i wai e la kiki asi me a maua mai o le a sao mai laudi ai a maua mai lola i ngai le kongo e mai ai vai lele fa solo mai fangali e maua mai lo mo ka wa kiri kule ia le traffic i kai mi le ngai tai aula ale me e ko ngofu ko poloka merka ya o ngol ole fio mai ole fio mal par mi ang si oi e o al malo sa fai mangi fatali ngole sa fai male ava ia fai galoto ia mo foi le fai ngole ava samo ia ko se asi singo mai ngale a fio mal par mi ang sila ma tango fie foi manga ia so foi nei am tango ni vai aso ngale ngapinga poloka mai ta fata yo taula wa le sa fatino le fa fotupu be a sa fa i matai e o pia ne sa la ko fatino le fio anga pia ile suafa tui mana tu sinave mo tua uni e fio o maringi kau sanga kau fa masangi si ko i ngai kau ngolo ngai e fe kau ia wai e masangi lo ai approve foi malvisa le ia au tato ia le foi tato familia i fainga malo ni sila mal fainga malo Samoa ia lango maluina fuafuanga uma ile sila fanga mal fa malunga le tua e fa pena lava le winga le soifuanga wai e fa penea e faia e mea uma e tatou te tuli matai pea e fa manuia ma fa paolo a alofa i fainga malo e tula i mai e tausi tatou o wa o tatou malo ale ia fa manuia fo le malo New Zealand to telefoni na tangata Samoa o lo pa au i New Zealand ia fa manuia atu le tua malo la pa ta ua fo
Ke le fo ina yo tātou tangata o lo over use. Ai ala ku lo ia e al pale mia molongo sofa ma. E ngala ku lo le alofa ia le. Ya. Ole tātou iei pe nei vai tau o le whanga fulu. Ya ai ona e iei fo I vaenga tau ana o iei tātou por kalame tau an tātou whaasoa. Ia tātou tal no fo I tātou pai iei nei vaenga. Pio le vaenga leo te mawhau iei lau o whionga te akono ma lau o whionga le whaltua. Ona pe e whitau I le ia oru. Wa kau lewa ia le kongi e li ma lasi walai le mua. Ia. Ine ia so a. Ia. Sa mai sau whina ngalo tiken. Ia. O te talitonu ia so ia. O tau fatu le titi o le kalesia I Samoa nei. Sa whapena. Na o I le a whailes walai le mua. Lea e mori maua na I alo whawhiangainga sa iei na aso. E tuu latou I ato e la langa, sei tulo. O na amo mai lea I tuai I ua whako pe a whai a whai e sopo mai I e whai I whale. Lea fo les whalele momu. O sale tele masawango e amo mai sopo mai ato ia nai whanau ale. O le whaatawanga tele o inai loa I le tāua o le. Le fo I vaenga o le ngā luenga. Ale au whai ngā luenga. O le aswhaleile momu. O le aswhaleile momu ai te tonu o le whaatautonga o le aswhaleile momu. O mea lama lana ta iala lama I le ngā luenga le tua inga sa. O le ngā luenga le tua inga sa. E iai e nisi o lātou folfolanga. E te tau o na iai se taimi o le vai aso. E no foi lalo le whaiwhi au po o ai lava. Ia masu e whaile vaenga e ta o le examination of conscience. E su e. Pe na whape I au whai unga na whaile vai aso. I le ngā ruenga po le matanga ruenga po le ala. Pe ni whai unga na manuia ai ke riso malona malo e tusa o le atofa ina o e tengalue le tofi o staulanga. Ia, po le tofi foi te akono, po le tofi soswani. E le lao le na. I le au whainga luenga. Ona o le natura o le au whainga luenga o le tofinga whai poipo. O le nofu tau poe I le tuaing I le whai whiau mo staulanga, whelela ma tamai taisa. O le sau whainga o le tau poe na iei na. O le sakala meta o le whai poiponga. O I le unungali I le e iai. O le whainga la I le whatau wanga o le mafutanga lea o le asfalai le momu. E ngā solo, I le fiafi o le stofi. O na ole le maota o le whaipule. Le whaipule foi le o le tofi sosani po ai le tatai o le whaipule e tau le sosani tatai o le whaipule. O na ole po o le ulu o le mtanga luenga e whaia. O na ole o le au whainga luenga I le po le stofi. O le po le fiafi o le stofi e luatu le po atoa. O le suenga le lantu. O ila le tau o le examine of conscience a fo I tau whaafsanga ia I whaatustusa I le whainga e nofo leo staulanga ma I lantou e nofo tāpō. Ma su I lantou ma lantou whai unga e whai. A le su enga la leo whainga luenga. E su le tūla fono leo whainga luenga. E masani la ona whai a lantou misterio. E momoli uma mo au lotu. Misterio o sa faile su enga misterio penga faile lu misterio e ka mai lu misterio ia la suel tanto misterio ia ka fa longo kule io nei ainga failo atu ia o a upusa faina nge sa kausi le misterio o aso ia e ke le faina e pelo e tausi al e o mai la le ngari o me mo muana e su el misterio a o mana su el misterio tala no lo le o le faipule
po o iai vaenga na longo atu na faina ile o whainga luenga. Tonu o le mtanga luenga. Mai le fonga le whaipule ia ona whailoa mai le o mea ia o whare tonu o mea ia lale mea na leina tupu mea lea. O le tāua ia o le po atoa lea. E lea isi mea whaia. Na o le suenga lava le tūla fono to e whaafōa ile. Ma le wha moe. E a mai le komuni o e to tongi tātou li tātou ngā luenga. O le to tongi o le tātou ngā luenga. O le komuni o le tai au. Mea le tāua antele le asfarai le mōmua le au whai ngā luenga. O no le aso le nā. E au mai ai e pātele i le tāulanga pa i o le misa e wha komuni o oe. O le to tongi le nā o le ngā luenga le au whai ngā luenga. E to tongi le tino o ke riso. Mea le nā e asu le lantou tūla fono. E te le mwhaina ona e pelongia le ia le suenga le tūla fono. Langa i o tulitai au le temi e mai ai lo tutongi i le komnio. Aia e whai o lana e pelo. Ia o le vana o e maleli i o te lofo i e silfia e le whaipuri. O nā taimi e le ai maseisi e toi su e atole e whaamanatu a tiri mai. Ia vaenga fo ia na lau e le epiko po le taimi o le tato o le tofinga. O le whaia onga o le nuu o le atua. O le whea ngainga i le vao le kalisia ma le nuu. E koe su e uma po kau sisi vaenga ia. Mai e le mea sa halo ia. Ia. Masalo e se isa no ia aniva. O lau le nama ai i le tāu o le asfalei le momu. A uma lola le komunio na tu mai patele. Tu ola misa to a fai le o le fono patele. Fai lo le po amta upu fa mtanga luenga fina ngalo ai patele o avo ni me na mai e patele le fai ngalo o le temile ele i patele le po le stofi. O le po ai o le stofi na o le fai pule ma le au fai ngalo. Pa wale na ele ai ni fa pe su e po ai le tala noa lantou ia whaale au whainga luenga e fofola mea ia le lantou ngā luenga o ai a whaina ia ame iei whautuanga na o lole le taime whai ele whono pantele le taia pe a uma le misa ia le tong tala no lole le tūlanga o le tong ngā luenga po fia le whai whiau pe ise me le o fia i pantele o ani fuafuanga al mitanga a pantele mo le mitanga luenga e o le taime leo lana whono le uma o le misa. Ia e pa i o la ulea malo tilo i le tāua o le mel nei o le asfalei le muamua. E toi fōfō o la mea ai ia le ngā luenga. Ale au whai ngā luenga la mai ia i la tō. Malo, sau noi lau fionga, tiakono. Ia, au mai se fina ngā lau fionga le whalitua. Tai mula vano, o le te lei o le tāua foi ma le aoga o le usava o le afiagatia akono e asiava ua o ia foi sa mua i malae le galuega inā tausaga mai lou taunu mai o a'u ia i tonu le ʻaufai galuega i le iva manu matou maua mai lea o le matou ʻaufai galuega toeina ia e magaluli o nofoali ia o tagata nei sa ka mafuta ia ai o le ʻau matutua o le galuega kasiano le imoa ma ita angalosa ma Mikaele i fastouta ia o kasiano ma ita i leu moenga ma o e nofo ali ia o fale asi usa ia i foi le stoi ina na wangalo te ika le ngo pi o nei vaenga o numi ma ai lao numi ma ai lao o nofo ali sa ngalo e fastotai ia me o ngai to ina na maua mai e se le songa tāua ni me o komnoko ia me o ina sa mamanu fo i vaenga uma o talanoa ia sia mai pe o le tāua le o le stofi e fai ai le fono le fai pule ia ma le fai ngaruenga po ani mea o tutupu i le auso ma le auso o a fo ni mea le o mala mai le ngaruenga o ai wa soli le tula fono fa pe i le fai ngaruenga ia o le tofi la na fai pule fa ma popo le fai ngaruenga ia ma fai la na fono
ia na fato afia ngai lo le fono le fenga le ngam pa tele ia pe mai ale misa le tai au le o las farili ia o le taua ne banga o mape o ina au mai ai fo se la ngona mau ka mala mala mai fo kai ka ngi o le fa ko ata u tu tono le me ta o kominio ko kongi po ata ingo nga lue ngai mata itu matilu tilo ia wa fo la kai ka nga lue la ka u loku pe fa pe I ai poleal tuai ngala ngonga le ka ke ai pe o kai ko skang ka fa maongi pe le fa maongi to finga ia mea o mana sa ili tono kominio tono ia mane on mai alia ia na to fa le ia le fa to ata ape le asfarele pe a uman misa fono romba kele fa to ata ape le o le tau le na ia wa ia le ngaluenga ia wa ia tua foi wa le ia sina le ngaluenga pe o la to ia sa kai ka ia mai me ia soi ia o tau fai atu foi le siva nga le ia mo le matou te ia wale ai ia wa botau mulu wa pe wa alwa tu al mele ole wale ia ni kom ni tong ia ba patul kai miringe ia ra fe ro tanga renga la ke fati no ia o siam tanga renga ia o ma wale vole o mo lo wale ia ma se me o tape na ma fai o nga ia le situ langa I nei vai tau o ma fu mai foi o fai fe au o le tu anga sa le o yai fu sola to la ngona e fa ma popo se va nga fa pe isi au fai fe au ma le tu anga sa ma la o sta la a pe o la to ta ia la nga ele fa longo ti a kono ma so so ani isis e fa longo I fai fe au mai e fai fe au la o fa mo o ta ingo nga renga se va nga foi la o yesi ti a kono ma so e fa manatu fo ia pa tele va nga ia o le tutino le o fenga renga te tawan na tape na pena fa tau nu se ia o mai ne vai tau ia wa o mai ne vai tau ia le o fa pe atu o moro o tawa la de na fai le fono le fenga renga le la o sa no asia vai le piso e au mai ai te tonu le fenga renga si to fa fo ia I tu al mele o le fai pule e tala noa la na fono ma lau whaingaruenga. Ia beila o na iei whaiwhi au a siwanga li tua. E le loa wha Samoa, e leo ni Samoa, o Filipino. Ia o le tele na o le le malama. Ia a le ato noa le la anu noa tau wha malama ia la ato. Ia o na toi tau wha malosi fo I leo le vaenga I mwhai on toi na ima toi wha manatu a le tāua le na. Ina ia ngaru lue lau whaingaruenga. Ala wa malama I taa inga I to tonu ala si o manga ayo la ufai ngā runga ti a kono ma sosoan. Ia tau fai loa le fai ngā runga me I mamalama I tū la fono la ufai ngā runga. Ia wala mena le pe ufa taalo nei taimi la ufai ngā runga. Wale kea ia isi, wala wale ni me fai a. Wale ni komine tongu toi fa tanuina. E leo koe angwa I la toi fai. Ai a toi fa manatu loma toi langa runga maenga I. Ia no o foi le sistu langa o toi sui foi le mala to o le ngā ruenga le whenga ruenga ia mal whāloa lo whaftai kiken awani ta iala sa ta ai le wha mo le whai pule me le whenga ruenga I wha tino le komunio tutongi e tu sa ima e tu mana tu o nei mea na whau lava e tamaa mantutua na fuafuale ngā ruenga I Samoa. E whai o ali whai whiau Samoa. Au whai whiau Whalani, whai whiau Maifafo. Na lato tilo I le mele, le wa o te whai atu. Leanga o se tasi le o manaonga o le tofinga. O le sue ia low lava tangata mau fai unga mau ngā ruenga na fai ia na e te tai mai ei lea nganga lea na tilo to I ina ia e le lei o le ngā ruenga le fai pule o le wha mau popo le au fai ngā ruenga le mitanga ruenga ma le winga ngā le tofi fai pule o ia tai le au fai ngā ruenga le mitanga ruenga e o atu fai au fai misa matu muri o le au fono lea saa ele fatanga ele ita faole ia to ina ia a o nei
i mo ele ngata i asfalai le moamua po asol a o taimi la o somago fau o whainga luenga e iei le taimi e langa i ai le fono whapitoana le teitei fono ma le laulau whaatasi na o la tau am whaipule a wai ona ami lo leo teitasi o tangata fo ia po urungali i na iei ni li poti o mea na tupu le ngā luenga po le avamalosi po le lima tango ese, po le sole fasawa i le falitua, ma le whanau, pe a whaina mainta maiti o le aulotu. O mea, mata upunga sa tala noina. Na ofisili le ia katina le lesi aso. I oi, i le auwa. O ke savali mai o ke aru i oi le, i le whea o le to ina na amia. Ai whape mai poka, ia le sosani na o poka. O Beato Sanele. O Beato pe o le leo le i le fono le. I kami ngā fo i kami. E kalo mai a makonga ke ui mamau e se awangi soso mai i. Langa sa se isi nga whalongolongo le fono le. Aila ia le fono le. Ia ngā o wha maula longa mea lai whai. O upu ia e whai e kele fi whalongo i upu ko inga ma ia se whai ange la se whale kua. A o nginga sai ia ki ngā makuanga iai. I lea o ingo o ta. Lo ofisili le i to ina. Katina le. Whapea una o lau fionga e tawono mai i lea o whainga nuanga e. Momori mai e o la tō whawhitau. Mai iwe o le ai i li poti. Ai o le au fono lea e whapitoa e malosi. O la tō e pei e a fo i e talanoina mua a wae e fo le anganga na le upula na fa ngal to e fo la mele o fainga wenga male la to ngal ili mana mia ia man tu o termina ka si ale pule o fainga wenga o partele Marcelino ai la taimi e fa fo el to ina le so ma vo fa ai pi o partele Marcelino la o le fainga la na fa Marcelino o ia o le kai fongo ma ave e nga me ia o mo e kalango ai o ko ai ke le avangona nga ke vai la le fainga nga i kanga tope ai o e mamanu ia na te ili wa eva le la fa malu ia a tongo le mel na a fai le to fai le as fa le momo ia o e se fo ile nei te mia ma le silsila wai o le taimia o le fuata malona lo o lo le tal tonunga ai o la taita lea ona ua e fesili mai ai i le asfalai le momo a ta angana le ta ingana le asfalai le momo i le whaingofi e ke savali ange o la e ke savali ai o maka o fofonga o whalekua makukua pe o le fua koso fo le nga ke o kasi vai le o fo lale vai le o fo lale mo kwa kau lo o pese se ai ngoli so nga fainge ya o kaimila nga ki fa ko lunga le ko kipi ese ko o funga o pa ya ile na taimi ya le mali ia o le nga wenga ya o te lo fo ile nei taimi ya mo ya sa peonta o anima sa fisilia ile ake po le asana ai le o fa pe o te tawana wina ina toi fai ai mai lo le na taimi ese le tau mol fa so e fo la mea ia la fainga e so swani le siuso vo vai vai e ia le si ia ba ai le la o ne ia so aso le paskate se o ia ke masalonga e le vai ngai le au fai fanga fo le e avel fa fanga le au fainga le tausi ele au fainga vai kausi mai la vai fa le kaua ele e a maka le pola skofi al wakua ia kau le sa ia le so ko mai ia e tausi a le taimi le na e ole a whainga luenga e whano noa manu a wā o taimi nai i lotu e tasi lotu e a whai umamakanga luenga i le ulu o lintanga luenga e whai ai sa ole a whainga luenga e whano noa manu wha tasi maleli ia ina ia a e malo le mitanga luenga i le tala le lei ma le soifua whaale anganga ia e sa fa pena o ki o ke fai a ko foi o le talima loa
o ke mga kua i ngaso. Ele mako ia mga kua o le kaimi kongu ngā wa makanga sau le kaimali. I o le mako piko. O aso fo ngā ma ke whaakasi mai lalo sala i lua. Ia e kosolo le lau le ngā sala i lua. Ke ba ila ma ke ho ma le kaukaanga le lau ngā sala i lua. Le meo le mau le i nā aso. Pe i fo lele o se temi fia o tangata i le whaatasi. A me se la le ngā ruenga le ale. Le au whainga ruenga, le whaipule malana au whainga ruenga. Ia o se whaanoa ngā manu e esele matango fi. Le temi nae. I ke lewa ai e te lewa ai la vea i nisia mea whaafia e temi le. Na o le tāmawha o le ia malolo. Ia, whaisinga whaamukalanga, pe kalakalangoa mai le whaipule i me finangalo ai, ia po le ase tautalanga le whaipule, po nisi o le au whaingalua ngaini, to mai whaapitoa e whaonga ai le teimi e talatala noa ai. Ia, a fiu mai fo i pāte le whaisana saunonga. Ia, o teimi na, o le matua i tāua i o nā aso. Ma le lao nei fo i aste tele nei ta o le aso le pasikati. Pe i fo i le leo, ia o ka penga fo le au whainga luenga o le au la poko i le ulu le tanga luenga. Ia, so ia wa sui fo i nei aso. O le, e pe e wawa i atu, ia, ma nei al finingalo o le whaltua tiken, i le tūlanga le au matua fo i sa ia i lava i tau. E sa mo sa o mai ya e le ai se fa ka milo fo le a la sa sila ia le nektai ia ono o ele i umi se taimi talo le toi fo ia le ngalwe o na ia man tuele fa pena sa tu ala va malengalwe a sa man tu lava ia le ngalwe sa ia ele ia fo so taleo e to e fala me lave fo fuanga ia ma me vai o le fuata malona lo o le epico po lava e tula i mai i lona taimi mana fo fuanga i le fai on tatu sai nga ka ko mana tu na tu lava wa le winga le o tangata mana tu na tu men fai leisi mana tu na tu ai sili atu le tau o le fa o le whātāua le o tūla i mai i lea taimi ia awalanga o le pule lea o le tātou ngā kuenga o ala o tilo la o te le bawale o le mea le o teilo i le taimi nei wa ese le au whai ngā luenga te akono le au fono te akono ese le au fono soani mwhalitua bawana o le ese sengale iai o te le malmalama foila uia Antonu o tele loa masalo o fuafuanga le wa e pe anu fai atu. E puleale e piko po e tula i mai i lana ia fuafuanga. A pauna le mea leo te vai e le temine. Ia e ainai o a whaina whaale i le ngā luenga ua tula i mai ua tātou whalongo ai. Ia e leo se mea fōle mea. Langa e leo tātou ni angelu o tātou tangata. Ia e tātou te whai maalie o le ale mea. Tula i mai, o i leu so tula tātou te tala. Ranga e se a fole fina ngalo le tua ia, o ala o le tua i le, o ala i o le tangata. Pa wana o le mea, o le talo, o le ngalo e. La vea, po lea ma lea, o le tala le leia. O tātou wa awina e o i whaile ngalo e. Pa walea, a o isi mea oma, o mea masani au le olanga. A o le ngā luenga na tofa ina i ai tātou te oi whai. O le mea tāua la valena. Wa tofa ina i tātou le tua, ma ua tofia ma wala awina tātou te oi whai le ngā luenga, tā lai le tala le lei, tā lai le suafa o le li, o le mea pitosili nan tāu. Ma e tate te tālo ata i tāu. Ia maua pēle mau i lau whai ngā luenga. Ia maua pēle ma losi le tino. Male nganga male mafufau ia awa o upu e ta ue whamitala isi o va ia male o le va male i pore ngā a whaina ia wale whaina maua le vai e tangata o lo fia
fein ona ua faina le tino le aufaiga luega i le tino o le mafaufau ma le agaga o me pitosili ia le taua e tau ona liolio ma faalelei Malo, sa no I lau fio. Ke lo le ka ko o ma le maanga ne. Ile nei vai tau le kilo au le aufaiga luega. Ba tu fo le pa ia o lato. O kili fa ia se kala fo ile a me. Ma saro pesi si. Usa ila ko uma ia le wai umai mo le. Luma mai o le lua afe. Yes, fululua sa wanga i luma. Ele kai milea nga pule ai to ina leo elio. O isau loko e pule au whaafitai to sa oma. E alo whaangongoanga fo ile le. Ile mātou ngā lulu, ele mau ke ngā lulu e marisi wanga. Le whape fo o ka whai ako ka ika ua iloa ma poko ma kama. E pe e isi o ila tau e o mai e. Pe e le o lama le tape nanga ma le whaingoa ngā ruenga. O le tilo fo e ngā le ia inisi o bāenga e. E whaatino ia e tau whesilingia fo i lātou, whesilisili fo i lātou. O le ale mea lea, o le ale whaingoa le mea lea. Ona o le ese o whale aonga, nā mai tau ma ne yaso saua. Ia wo o mai lai ne yaso. Ia, e ke le whao fwesitala le hango si o mātou tofi o I tufu. Ia, e pe e tele na mawhiso soani ai. O I lea yaso me o me la ne waso fotulanga ina, me se la ista mua ne. Ia, o la o te iloa e mo mamala, mo la tatan noa me la ua. La ua le a me la mon ma, pe e so mawhiso soani. E tape nanga la o aso wha pe nei. Ia e fa be o fai atu ono ai kake whaafitai le atua. O laila te langona o la ie se mea fia fisilia e ona tala noa mai lea. Ia le foi la ufiso soani atu ia ki o vaenga nā foi na e titilo iai ona o le ese o taimi ma whale a onga ngā lulu e lau whai ngā ruenga. A wā la uilo ia o tō tele le nā re iai nei. E o foi la ma sengo ti a kono ia o le tele a le iai. Ia ele e loa su ele tusi lunga o le aritale ele me whapena. I lato tofi le wa iai. Ia o lata tilo na iai. Foi le ta te fia soani foi ma tantal noa iai i le ngā ruenga li taimi le nei. Ona walu fo I luma ngā ruenga wa ese tau sanga ese vai taimi ngā lulu e peo tūlanga na. E ta te tālu sanga ma fautuaina ia. To angan ngā ruenga ia mei se o le whaalongo pēa I mausita I pēa I whaiwhi au. Ua e peo lesi fwoi nā mea lenga ke lesi whaiwhi au. Ia sila fo I whaiwhi au la tau ele o ami o tonu mātou. Ele whainga o le mātou pito la au. Ia o na au mai leo le la tau whautuanga la wasi tau langa. Ia vato fo so mātou vai. Pe so soani ai o na maua leo le ngā lulu e malama. Ma le whea lo whani ma le au wasi tau langa. Peo nai mea nai. Vato e sa wau alalo sa taro sanga I mātou uso whai ngā ruenga. Ia ele na o lātou. Ia whai a mātou. E mo ia o mātou leva fo I mātou le ngā ruenga. Ai ale taimi e whaare tonu masasia. Ia peo se fisosoane atu lea. Malo whaafitai. Lau whionga te akono, o ani tū la whono sa pui ai le au whai ngā ruenga I nā vai tau e ma whai e le whono lea le whai pule malana au whono po le aswalai le mōmofo. O na whai e le whai unga. Ia. So se mea lama. So se tula whono ai soli. E mua au mai I lunga le au whono lea. O na whato a whaatari le avel whautuanga le au whono. I le toina po le aso ni whina ngalo. Pe a mantu ia lama. Ai po le afo le mantu ia a whafola mea lama I. E sao loa le ia toina sa ta ia wa uma. E alua I lava ia waru temina o pātele masalino e wa ia le au whainga lua. Tau Masaloni na ua tu malone I lava o maselino. O na tau avelore katina le au whainga. O pātele maselino lava I tausanga uma tau.
o le sitianga o whaaiunga o ai whaamalolo o ai o maselino uma lama e afoi sa uia ia tulanga o le e ele tula fono sa matu ia e temina e taula a whapea e sa o ulanga ina a tele i whaamalama le o le tula fono lea a alu so wa fine po so wa tali e fai poi po se tene titi po se ali o le isi lotu ese e le se me o yai a e alu i loa lau sunga i oile e ke alu ke loku waile i le fai poi ponga lai fai o ina lai e wa ya e lole i lunga le upule o le apostata pe wa e alu e ke lango inga le mea ia tu lo lava le upu tu sa o le upu le kale si el termina wa alo lango le o se alo o tali polo wa fine ele ai ke alo i lo le lopo e nga e fo me e nga o sil fiel fa pule lo ko lo mal kusi ka penga mema el ke malolo io e ke malolo ele a faina ele o le alo a o lo walu ye ke loku wa e ka mai al feau wa e alu lango le wa o se me nga sa ka wo le aposka ya ma le tuo ho story no o lu ke lu nga fa ke ai Galicia excommunicate o ngole o langa o nga thesis le mo fai ai pe a fa ko fa e nge ya sko inga o ele ku sa ko fa e sko inga ya wo mo fa le ya wo le mo kilo ke e fa benal o le mal lo si ole langa e te mana tua o le kale sia le tanto ke lufi ine o le kale sia na fa le mai e tamau le kale sia na amatale lo tu fa solo mai ela mana tua lai fa solo mai saulua i lava ma le va o maloi na tai ia a fa ya la watu la fata ing na to ai mai le la mosa le lontona missionale na saumomu ia o le vala ia i fafo ma mai ia i wa mai o ngai lolo mo foku wa mai ia fai fe au falangi a mai le kakoliko ia a maka fo nga eselesi le mea na tupu inate ina taimi e vai la ia le taimi nei wa auli le le au fainga luenga la wa fo la mea le au fainga luenga ina mea wa le to ye le tongi ma ala nga pe sa ongi ka ia ba ye wa opunga nga o ka pike ia so nga mako o le mako falsa sa fai mako loku le fale kama falsa mo ya so ia te manu ka fala fale so le nga fa e lo ko le wala nga lu el mako ia el mako ula ma furi le la mosa vai la ia le o ngor ka pike ko inga kaini e ke fiu e ka pe ko kilo nge ia so e ke le ko fia le ke le va fela wa uma taimi ole sa fa pena na o mai ama fia ile lot ya le la bala wa e ia la le mele e alu i o e ke lo wai usa le boka mai wa alu ma abela vanga we lango ia le o ngase na mano si na fa ite ele venga fa pe fa poi po so pe sa kau tan volele o nge i lo lunga vai ke fa longo lai le so ma fa ali o le ngo fa longo li o le ali me o koi opo o koi i kala ko inga ye so ka te le mali okay te man tua ia le toi ina o no to ala faili na watu ile e lua ku no to o maku ko sanga ko alua ku ano to al tau sanga nga fa au wango ko nge ya maku ke vani ole avala ole tau sanga tonu na sa fa ye la so ma fa ole au fa nga luenga mo
kai la ko inga yo so sa fai ko inga yo o vito pa ma le alofi ko inga ma kuanga ngofo me kala ai ngofa ka fai lu makingo makasi anga i lu mai I male ale ma ko kula o uli mano toale o Agustino uli mangoko e o fai se la unga fai la fa ka fai le la unga yo ia la fai le fa ka o skoi go o Augusti ko la ma la fai le ka fa longo ko inga la vito toa no toa le te lo no toa yo wa sa o mai le la fai le ki mai ai au le no toa wa e kausami ango o manga ko zaule mai punga se vai ai poko ina nas ia e ko e ya la ko ara ka kele o mala ai nga nga solo le so ma fo ko ka fesidio ko sole e o poka mai e se le malo ai ole au naso ma fo ma fa o nga o ko e ma ko maka io ia nga mako le mali diale ai le tasi ale fa mal la manga Marcelino au fa ya tu lo ai fa ko kele falon ko kele I lo aso ia ele le o le fa unga fa ya lo ia awa so ia ko kele ko kuri ole lunga le wala papa le ma saunia ia alu nga la bango ma ngu alwa ko pa kele fe o ia la yo kai fango e sa vali mo sa vali pa ia inga ka o male uan ka penga ia o fam kalanga nga il to ina o makulino ia mato lo na ia to finga na fai e matautia le ese le fa tu o ia tamana fai ai ia nei me e ke aka fo isi me ai ke ngofo mai ma vo fau e o vo isi me ia e pe io nai tu la fono na sa telea ina o le ava malos ia o faiang o fianga fo io tongo e kalesia ma fanau e kalesia ia o fianga o lau fanau ma tongo wa kasi nga me malos e ka mai lo mo fo so wa kali po so wa fini ma se si o le uma mo ki ngoa o le uma fo nga o lu nga e se malo si sa sai ia ai ese fo isi fi anga ma la tu no io sa mal mala mo lo fo ngi me o fa wonga a tupulanga ia ile o ko e lilo ila longa me o e amaka ko ngoa e amaka e ka malu lu e lu o le ko malu lu o sanga ko malo o le leita mai tima ma o ngai nga wenga malo sa no lo fionga tefo niva so o kula fongo ye ko kongo le au fenga wenga le ka ngwa sia vai me o fai poiponga fa nau ma saule ngi vai kau de tai me ala patile sa fa malo sia foi la tula fono le ava pe no fola o kama ma sekte no le au lot ko se kama ye bo lo malo lo tu mananga wenga ona faile tu la fono na kai me alpati ia walo fo le nga kula fo ia be nga ale ko rua o ngi masinga pe le ato fo sta usanga ike ia o ko mo lo wa ia wa o fa me fo le pe a tupu la ka ke lo o la o tupu ya kai ia o fa la le si la sanga nga o le to ya ina e ko e fa manu lu le to ya ina le ia ngo ko ku mai foi le ava ngole ele umi kakala tu la fono na to ina e ala paki ia la wai lo mai ma ko e ke sala mai ke malolo tu ia nga lo foi la le to fa pe mai le ko inga this time e awole o tu e malolo pe le lo ele fa pe o fai ele fa le tua ma le tama o le me o la happen le fa na ele fa pe foi la awani to e fa ia se me fa pe o le ao ese la ai fa fe le ngalu ele I mafua o le tiako no ma fatua na mafua o fa na ia ona au mai le fa to fa la ingale to ina wa ma unga kupo ele me na tu po le matali I le moenga ia
a tonu e la ia le na fo wa ia le tama sio wa kali ile tine ia o ma mai lo le to ina o fa ma vai o ma tu la o ese o ia me o to pole ile ma tama ia ona fa pe mai le ko ina ia ele ai se me o la alu o ese ai o e fai le ngā luenga ta atia pe me tamaiti o la ukala le la fai atu ia o tau o le ata wa fia le au fai ngā luenga atoa e fai se misa e momoli o tau whanau no mole atua ai awa ni o tau whatango fie fetu pe fasi pe tutuli po le ani si me fai tamaiti tu pe tamaiti o tau au tafa o tau lima wha ama popo mai le anga o toi fuanga ma le aso ni umasau luma le alo le o langa de ia o le moe le ti apolo ai pau le me tau no tau faia fai le misisa a maita maiti fa amangalo fai le fa amangalonga a o vaenga umana e na utala no atu ia ona mato e amalulua le to ina mato e foi fai ngā ruenga a wa te le na fautua mai ma le fa ato falai le foi la wa mai lai ne aso le ko tu lai mai le bishop le foi la uto e fa mar sia le vaenga le ia o se vaenga taua wa tu la fono ai sa wai la fai ngā ruenga se vaenga taua tele ai ia tilo foi mato ia mato fana i le foi tu la fono wa mai e le fa pe o mai ona se le anga mato po le fai ngā ruenga o se tilo foi le bishop ia le vano no foi o e kalesia maulotu a wai isi cases foi ngai e la iti ya me tupu o isi la cases o la na tupu ia e matua te le fa fita u tu lai mai ia pe le winga na o se o tala no e fa I lo foi fa ma malama fo il mato vaseng ni e mato no fo ma mai fo ile vai ai paul mea ia tato talo fa tasi le tu e so animai tato vai pe o te mi fa fita u ni poponga mani ne yaso alo ka tai chicken ke lo tau i maltatu taimi ai o taimi nei le komi tongi po le sovrai le momo o leo o tau le ni fisosan ia o to finga fai pule le te fisile to o ia le sa te ia le ma fa au lu ia il forno le al taimi nei ia o fate te inga la o le mtanga le nga fo ia le to ia ni ia ti akono la uli ti akono le tongo ti akono ia vai le o la le o fa lu ia il forno le o ia te ia il forno o te loe e pule ale o la o tati la le mtanga le nga ia mpateli o le fono ia tu silia la vea o le taimi nei o man ma to ro kominio o le ma ko kominio tongi le masintene ia la na tofi pa tele tilas e taita il mato o fainga luenga ia pe o vaenga na lo fafta lei pe o silia tu ona te o fai pule le sa sa fai sa a tofa tu la le fonu tele le fainga luenga ia sona te fonu ia a le wa o sitianga ia o melna pa tele Marcelino o le bipo o le aufono la lea la to te tofia ia fai puli tofinga ia fai pule mai la to fai mafonga o kales o lo taimi la vea i na o ngai moa o te alua tu o pule le tua inga leo le Merino mai Amerika ia o le taimi le na o iai ia kelemete ta ali o le taina le aingo sangatu Yosefu o ke le mete sa ngafa tele ma le polkalami o sa vali o malama i le puleanga ato ae sa o ia lama sa fio i momo o le afo i le o le taina le ainga sa tu se o le isi taimi na au mai ai ia pio tu ia fo i le mai to e lau o le isi taina le ainga sa tu Yosefo na ia i o matu taimi ia pe o to ina ia sa ba ia matou li taimi lenga ai faia o ngantu yuta ia le alofi to ina leo le alofi a uli sai le pe il taimi na e faia o ngantu ta mali to ina o kalolo tuna sa faia o ngantu
o to ina ia na matu fai le anganu a o le anganu maisi me tele na matu o ina mai to ina ina te ia o pe to ina ia nga so kole musika molingo sa lino au va sa lunga i momotai ia sa so sonia tu sistem ai pe i lo le tele nga lo te o kele mete ma pio tu ia sa tele ina matu ta ina le ainga sanga tu se fu na te ia au mana ia le di fafta i lava mole nei kala meta ua o le famanaki ia masalo le taununga po le tanto por kalami ai pe lava na sa no lo fionga te akon o taua le famanatu o le ngoa fo el por kalami e tupu fa tu o taulongolo tanto ia nei vai te sanga o fanga fulu ia mai se lona mai aso lona fa nei o le tanto por kalame fo le na mo le nei aso ma le nei va yaso fa tele lava i la fionga te akono fa pe fo la fionga faltua ia e ua au tanto le fatasi ma le fionga pateli ia tan masa wa to ana ia le fo wa si mai le fala singata ia o fa mo na e fata nu ua tanto por kalame fa tele mo nei aso ia tanto fe lo i vai aso fo manuia toenga le so soifua